Со Шамган ву, со хӀокху Райнбахехь Барбат Гудрокшочу берашка баккхийчарга. Хьо хӀунда ца хезаш, хьо хезвеш ма ву? Хьавена. Мел хан ю хьавена кхузахь волу? 22 шо. 22 шо ду. 22 шарахь хӀокху Барбат тренер волу мел хан ю? Заниматься деш, тренер волу. Заниматься 2004 года дӀаволавелла. 2004 года. ТӀаккха 2013 годехь тренер вала а велла, тӀаккха цигахь цуьнан меттана бераш кхидӀа тренировкаш йойтуш. Сайд! ХӀинца кху чохь верг дукха берш, ша берш, ахь принимать деш болу бераш дац именно с какого времени? Бу самый жимнаг маша шо кхаьчна вай шо кхуза? 5 шо кхаьчча, дӀабуьйлабелла окху чохь, кегийнаш, хӀинца баккхийнаш бу, баккхийнаш. Ну, хӀинца баккхийнаш бу, да, баккхийнаш хилли, 5 шо кхаьчча, 11 шо кхаччалц, примерно. 11 шо кхаччалц. ХӀинца кхуза хьавеначу хенахь ас первое замечательное ду, хӀума ду кхузахь, суна сайна хаа хууш. ХӀинца шу кхузахь дара, хьан доьзал кхузахь ду. Хьан накъостий, хьо царна хуьлуш волу доьзал а кхузахь дара. Кхечун доьзал а кхузахь дара. Уьш отдельно хуьлура, цара уьйр мотт буьйцура, уьйр оьцура, хӀуманна царна хуьлура, суна тоже чӀогӀа пайда хета, арахь болчарна, именно зал чохь, именно спорте царна жимма цхьаьна уьйр эцар. И ду, эрна бераш хан ца хилийта арахьа дан хӀума доцуш, бевдда лелачула. Бевдда лелачула гӀолехь ду боху дийга. Цхьаьний тренировкаш еш. ХӀинца, например, кхуза Германехь болчарна именно борьба хӀунда важно ю, примерно, хӀунда хуьлуьйтур? ХӀинца хьайн доьзал ма дай хьан кхузахь. Дарий? В чём ты видишь плюсы именно кхуза борьба вогӀучунна, тренировка ешчунна? Плюс хӀун ду кхуза вогӀучунна? Плюс шайн спортивный форме а лаьттар ву. Ткъа таханлерчу дийнахь дукха беш ММА, ицци дӀагӀерташ ма бай. Бу, ну, суна спорт хӀун хета, хьан? Спорто ша хьо дисциплина ло аьлла хета суна. Ю, дисциплина. Потому что дисциплина важно хӀума ю вообще по жизни. ШолгӀа суна хетарг цо соперничество йойту, хьо къовсавалар, улучшаться дар, нисвалар, хьайна юххехь волуш санна цул чӀогӀа хилар кхетий суна, достигать дар хӀуманна царна. Борьба, хӀинца не только борьба, массо а спортехь бераш цхьацца болчу борьбахь самукъа ца дохийча, юдо вукхана, любой спорт боху. Любой спорт, именно хӀинца борьба волабахарг дац и. Бери эрна хан йойучула, эрна арахь буьйлабелла лелачула, цхьана спорте дӀа а белла, шайн дисциплина, шайн массо а хӀума иштта латтар гӀоле ду. Ахь таханлерчу дийнахь хьо керста махкахь ву, ахь бераш просто арахь дӀахецахь, цара хӀун леладо хаар дац хьуна, уьш хьанца лела хаар дац, бац хьуна. Цундела таханлерчу аса сайн бераш, хӀинца хӀокху хьан хӀунда балаш бу, суна уьш бераш хӀокхахь гуш а бу, цара уьш хьанца бу, муха лелаш бу хууш ду. ХӀинца со таханлерчу дийнахь хӀокху хьан лелаш волуш сан бераш цхьана арахь лелаш балахь хьанца немцоша царна любой хьуна хаьа, немцой бусалба керстанах бу, тӀаккха цара хӀуъу лела а до, цундела бусалба, шаьш бусалба бу бохучара шайн бераш ларбан беза хӀокхахь цхьаъ далахь. Тренер вац ша, ас дума, ас ойла йо оцу мотт. И тренер важно ву аьлла хета суна именно самореализацию вообще любой саги. Потому что важное звено. Ву де, тренер луш яр мотиваци ца хилча, дукха болчу желание ма яц и. Тренер ву де, именно цуьнан желание хьалаяккха езаш ю, иза де хьох цхьа хӀума яккхалур ю, первое место. Хьо даим проиграть деш, тренерс дӀавала, хьох хӀума хир дац баьхча. Цхьанний желание хир ма яц и, цундела. Долгий период яра, но цундела цо и тренерийн воспитание, цо йойтуш йолу тренировкаш хьаьжжина ма дай, массо а ма. Цундела дӀаволавелча хьайна сразу первый волуш хила ца хуьлу. Цхьацца дукха беш и дӀабуьйлабелча хьайна первый болуш беш бу, и талант йолуш хуьлу уьш. Ну, цул тӀаьхьа вообще хӀума дан дог ца дохуш, шайн тренировкаш дог ца доху царна, шайн талант ю бохуш, а кхин шайн шорта тренировкаш еш, тӀаккха хьалха болу царелла. Валлахь, Шамас, со сайн жизнехь, в общем, хьалаьцча, да, стабильно цхьана метте лелла вац со, жима валахь со дӀавелла просто. Я ходил, ну, спорту суна просто ша дац, любой хӀума, ну, суна дукха хӀума делла аьлла хета суна. Со ларвалар, кхетий, со кхерар, со мандраж хилар. Таханлерчу дийнахь суна хӀинца хӀокху борьбахь главный хӀинца цхьаъ первый валийта, Европа валийта, цхьа иза дац. Суна главный и берийн воспитание, хӀинца хӀокхахь шорта бусалба нах бу, тӀаккха цхьаьний ламаз до жамаӀатахь, хӀинццалц ламаз ца деш берш хӀокху дӀахӀиттина ламаз деш бу. ТӀаккха уггар главный и ду, хьан хӀокху хьан а веана, хьан бусалба нах вовшийн бовзара, цхьа эрна арахь ведда ца лелаш, воспитание вовшийн, нохчийн мотт бийцар. Нохчийн мотт бийцар. Обязательно. Ду де хӀара. ХӀокхахь бераш цхьа 15 бер герга цхьаьна кхета хӀокхахь кегийчеран дац. Уьш чохь Ӏаш балахьара, арахь балахьара цара, дукха берг немцойн мотт буьйцур бацара, хӀокху хьабаьхкинчу цхьаьна ловза а ловзу, цхьаьна нохчийн мотт. ТӀаккха. Ала деза, нохчийн мотт объяснить до. Нохчийн. ЧӀогӀа дукха важно хӀумаш хета суна. Нохчийн мотт бицбан ца беза, миччахь валахь. Нохчийн мотт бицбеш балахь, иза дика дац. Дела шагӀа, тӀаккха иштта. Со самбо, са чокаш бац. Са чокаш боху хӀуман. Муха, са чокаш, и хан ма ю, дукха болчеран, хӀокху Германехь вай цӀахь санна хан ма яций, хӀокхахь массо а хӀума хан, цхьана и термин яц, цигахь иза хан ялаш хила веза, цигахь и хан. Термин иза приём бохург ду, суна цӀахь болуш ладугӀуш берш балахь. Кхузахь берш кхетар бу. Цундела хӀокхахь вай цӀахь чулахь хан сиха дӀайоьдуш хета, вай цӀахь хьан лаьаш хьан воьду цига хӀокхе. ХӀокхахь иза хенахь хьо цхьана ца хилахь, хьо всё, и дӀаволуш ву юха, цхьана кӀирнах сабар цундела. Массо а хӀума хенца ду хӀокхахь. Так что, вежарий, как хьакхаарехь санна, спортица чӀогӀа важно хӀума ду боху, вай доьзал, бер, цхьаьна кхетар, вовшах довзар, уьйр ийцар чӀогӀа важно хӀумаш ду, уьш в любом случае. ТӀаккха вайнехан сага, хьоьхуш а хилча, Ӏамош а хилча, олуш а хилча, цул а доккха хӀума ца хета суна в любом случае. Шорта тренераш бу суна по Европе, массанхьа гуш жим-жим. Ну, кхин а алсам хилча, например, хӀокху Райнбахана гондахь хила там бу. Бу, ца бойзаш хила там бу, зал дукха хила там бу. Шайн доьзал чохь далахь, шайн доьзал хьадалдар, кхуза хилар, Ӏамар чӀогӀа важно ду шуна. Тахана и момент вай упустить йой, соьга а дуьйцуш ма дай, массара соьга а дуьйцуш ма Массара, вайн массарна ду. Вай упустить йой и момент, вай доьзал жим кхечу агӀор хуьлу-кх вай доьзал. Вайн цхьацца берш хаа ма хаьа кхузахь муха, примерно, бах. Да. Ну, и цхьа жим лах ца далийта, тахана хала далахь хьавало, Райнбах ду, ас адрес дуьтур ду, гондахь мел вайга хилча тахана шайн доьзал Дала йиш волчу аьттар, са санна верг, хӀара санна верг, чу Ӏаш верг хуьлу иштта, примерно, чу Ӏаш верг. Наггахь хотя бы веана, са санна кӀирнах цхьа озор дан. Веза. Доккха дехар ду-кх в любом случае. АллахӀ Дела реза хуьлда шуна. Ассалам. Дала шен дуьхьа дойла. Хьо вацахь дан хӀума дац. Юха кхин а диканиг йоккхур в любом случае. Иншаллах. Просто изначально бен яц. Давай. Хорошо? Дела реза хуьлда. Соьга гайталахь и видео.